Waouh, quelle grotte brillante et scintillante! Elle est comme moi, couverte d'un trésor étincelant! Bling, bling, bling! Tu fais pas bien! C'est stupide! Je vais le chercher, un point, c'est tout! Il va te tuer si tu montes, tu entends? Fais comme on a dit! Ah, et quand il arrivera, débrouille-toi pour le distraire. Il faut le faire parler de lui. Il est imbu de lui-même, il adore se vanter. Vous devez très bien vous entendre. Oh, pas trop depuis que je lui ai arraché une pince. Tu lui as arraché une... Ah oui. Qu'est-ce que je vois? C'est brillant, étincelant... Une petite minute. C'est un humain. Je peux savoir ce que tu fais ici, au royaume des monstres? Non mais choisis un œil, ma grande. Tu m'empêches de me concentrer à force de... Choisis un œil. Choisis. Tu es un drôle de spécimen, toi. Non, ça appartenait à ma grand-mère. Ça appartient à ma grand-mère. Ma grand-mère, je l'ai mangée. Et ça m'a pris une semaine tellement elle était énorme. Pourquoi es-tu venu? Parce que vous êtes magnifique. Tous les mortels ont entendu l'histoire fascinante du crabe devenu légende. Et j'ai besoin de savoir comment on devient aussi... crabuleux. Est-ce que par hasard tu espères me faire parler de moi? Parce que si c'est le cas... Je vais me faire un plaisir de tout te raconter. Et en chanson... Tamato n'avait pas autant de charme, il n'était qu'un petit crabe triste. Aujourd'hui je peux enfin sécher mes larmes, maintenant on m'appelle artiste. C'est ta grand-mère qui dit n'écoute que ton cœur, sous ta petite voix intérieure. Mais désolé, la vérité tient en trois mots, tout est menteur. Il vaut bien mieux briller comme le trésor d'un pirate abandonné. Bien frotter jusqu'à le voir briller, scintiller comme un collier de perles nacrées. Attendez, ils sont là, et ils tournent, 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 cherchant tout ce qui est brillant. C'est navrant. Oh, ils viennent vers moi, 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 parce que je suis étincelant. Appétissant. J'aime les fruits de mer, même un peu amer. Amer. Hé, pâté de crabe. Me revoilà. Oui, Maui de retour. Qu'est-ce qui te ferait plaisir, dis-moi? Le faucon géant, tout de suite. Tchihou. Tchihou. Tiens, tiens, tiens. Maui ne supporte plus son apparence. Le pauvre semi-demi-mini-dieu. Ouch, encore une affreuse performance. Pas de chance. Eh oui, on t'a connu plus agile, mon vieux. Il est vrai que tu m'as servi de modèle. J'ai adoré tous tes tatouages. Je suis comme toi, une œuvre d'art intemporelle. Je n'ai pas d'âge. Je suis fier d'être bling-bling, comme un diamant au milieu de l'océan. Admirez celui qui fait bling bling. Je suis un géant invincible, effrayant et résistant. Ton combat ne sert à rien, rien, rien. Oui, un demi-dieu même à la mode. Tu n'es pas un décapote, sois raisonnable. Tu as mal, mal, mal. Je vais raviver la douleur de ton pauvre cœur. Loin des personnes qui t'ont abandonné, tu cherches l'amour de ces humains pour qui tu te sens utile. Ma force, tu en rêves, mais ton armure, elle réclame l'attrait. Maui, tu ne seras pas l'héritier du seul crabe que l'on voit briller. Regarde bien le culet de nous deux, c'est toi. C'est la vie, mon ami, je peux briller. Je t'informe que tu vas te faire dévorer. Et par moi, plus rien ne peut te sauver, à part être beau et briller. Hey, hein? J'ai un cadeau qui brille pour vous.
le cœur de tes fétis. Tu ne m'échapperas pas. Mais c'est Kelsey, tu n'arrêtes pas de me surprendre. Mais tu n'iras pas loin avec aussi petites jambes. Le pouvoir de la création pour un crustacé. Où est-il? Où est-il? Il faut partir. Mais le cœur... Il peut le garder. J'en ai un mieux. Oh oui, je le... Mais attendez. Oh, je vois. Donc elle a pris un coquillage, elle l'a recouvert d'algues bioluminescentes pour me duper. Oh. Viens immédiatement. Oh. Oh. Hey, vous avez aimé la chanson ?